Helo a croeso I ein sesiwn yn adeiladu y bws nos Harry Potter yma. Mae heddiw yn diwrnod rhangwladol adeiladu Lego, a felly dyn ni wedi penderfynu yma yn Menter Cyffili I ddathlu hwnna trwy creu y bws yma. Mae o I oedran 8+, ag os ydych chi hefo rhywbeth ydych chi eisiau adeiladu yr un pryd â ni, mae croeso chi wneud hynny, allwch chi cyd adeiladu yr un amser, a wedyn danfon eich lluniau at ni ar Menter Caerffili, ar Trydar neu ar Facebook. Felly, jyst dewch, mwynhewch, gwyliwch, a dyn ni gyd jyst mynd I adeiladu Lego I gyd hefo'n yr un amser. Mae'n dweud 8+, a dwi'n credu ddigon hen ar gyfer hwnna. So, nes I brynu hwn nôl yn mis Mawrth ar dechrau'r cyfnod clo cyntaf, a dwi wedi bod yn edrych ymlaen at I adeiladau. So, dyma ni o'r diwedd yn cael y cyfle. So, mynd I agor y bocs I ddechrau. Tynnu pop allan. Reit, mae sticker box nôl fan hyn, fel fi'n gallu edrych yn ôl ar y bws. Dwi wedi rhoi awr a hanner I fi hun I wneud hwn. Dwi'n gobeithio fydd yn cymryd lot llai na hynny, oherwydd dwi'n credu bod awr a hanner yn amser eitha hir I greu, ond gawn ni weld. So, bag rhif 3, bag rhif 1, bag rhif 2. Mae gen I ni stickers ar gyfer hwyrach ymlaen, ag y llyfr pwysig iawn sydd wedi dweud fi be I wneud. Felly, Mae'n mynd ymlaen at yr un gyntaf. So, mae'n dweud bod fi angen agor bag rhif 1. Felly dyma ni. Mae'n rhoi hwn allan o'r ffordd chydig bach. O adeiladu pethau Lego o'r blaen, dwi yn ffeindio weithiau bod chi angen agor rhai o'r bagiau eraill yn gynt. Mae'n rhoi hein am hwnna. So, dyma ni. Cynnwys bag 1. Yn amlwg lot o brics porffor. Os mae'r bws yn borffor. Lot o darnau bach. Neu cadw nhw fan hyn fel chi'n gallu gweld, neu rhoi hwn lawr chydig bach. Ni. So, yr darn gyntaf. Maen nhw eisiau fi adeiladu'r pobl bach I ddechrau, felly dyma ni'n creu Harry. Mae coesau Harry, mae coesau Harry yn llwyd. So, dyma ni coesau Harry yn amlwg. Ni'n gwybod pwy yw hwn, dyma Harry Potter. A mae gen fo wallt yma rhywle, dyma'r gwallt. Dyma ni, a mae'r wand yma rhywle, ble mae hwnna? Geith hwn wedyn ysgogi fi drwy'r holl broses. Dyna ni, so mae'na rhaid I fi tynnu fo I ffwrdd o hwn, rhoi o yn ei law. A dyna ni, Harry Potter wedi wneud. Ni'n sticio fo ar... Asa ni, ni rhoi o fan hyn, so byddai'n gallu gwylio gweddill y broses. A dyma ni'r gyrrwr bws rwan. Mae o'n biws fel y bws. A mae'na camera bach o gwmpas I ddod fo. Dwi'n ymddeheiro, os ydych chi'n clywed unrhyw sŵn, mae'r ngŵr wedi dod mewn I penderfynu wneud bwyd tra bod fi ar hwn. So, bydd wedi mynd, mae'n munud. Dyma ni, dyma'r gyrrwr bws. Dyma'r problem y gweithio adre yn y gegin. Mae pawb arall yn y tŷ angen dod mewn I fwyta. Reit, so dyma ni. A mae'na... Mae'na blwch. Trysorau. Reit, so dyma ni. A mae'na... Mae hwn fan hyn. A mae'na... lamp bach yn mynd efo fo. Ag be di hwn? Bar o siocled. Hyfryd. A mae'na lythyr. Mae rhywbeth. Lle mae'r lythyr hyn. A mae'na lythyr fan hyn. Gwych. Lamp bach. So mae hyn gyd ar yr ochr. A ni aros yn gweddill y bws gael ei orffen. Bar o siocled, Harry, hyfryd. Ar gyrrwr bws yn gwylio fi, yn cadw llygad bod fi'n gwneud pob dim yn iawn. Reit, dyma ni. Angen hwn I ddechrau. A'r sgwar bach fel yma. Fewn.
Na jyst dangos cwpl o hyn. Dwi'n mynd i dangos chi pob dudalen. Ond dyma ni yn dechrau. Dyna ni, fyddai'n anghofio dangos i chi pob dudalen. Os oes gennych chi yr model yma eich hun, allwch chi rannu lluniau chi wedi creu nhw hefyd. Os chi wedi creu'r bws o'r blaen. Ydych chi'n pobl sy'n adeiladu ac yn gwneud trefn i pob dim? Dwi jyst wedi tolli pob dim allan a mae'n anodd ffeindio pob beth. Os dwi'n gwneud jigsaws, dwi'n hoffi gosod pob beth allan yn barod, ond allai dyle fi wedi dilyn yr un drefn tro hyn. Reit, dyna ni rhan gyntaf i wneud. Dwi angen piws fan hyn. A 2 sgwar. 1, 2. A darn bach o grid yma rhywle hefyd. Dyna hwnna. Dyna ni. Ac sgwar bach arall ar y pen. Dwi wastad yn meddwl pryd ydych chi'n gwneud rhywbeth Lego, mae'n eitha exciting pryd mae'n dechrau dod at ei gilydd. Chi'n gallu dechrau gweld. Dwi'n cymryd na cefn y bws yw hwn, a dyma'r goliad ar y cefn. Gawn ni weld. Reit, wedyn mae angen un hir fflat yr ochr arall. Na ni. Gwych. Rhan 2. Sticio hwn ar ochr am y tro. Bydd yn angen hwn am nawr. Maen nhw mynd ymlaen i rhywbeth arall. Mae angen ei bach o cyfri. Mae eisiau hwn mynd reit yn y canol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Reit, yr 8fed un reit yn y canol. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 8, dyna ni. Hwn. Hyn. Ydyn ni'n ychwanegu hwn at fan'na. Dyna ni, mynd dechrau cymryd siap rwan. Eisiau darn. For hyn. I've got darn fan hyn. Dwi'n credu bod hwnna'n mynd fan'na. Dwi'n ffeindio weithiau bod fi'n gorfod wneud a dechrau eto o bryd i bryd. So, mae eisiau 4 o'r rhai bach fan hyn a 4 o'r... Does gen i ddim syniad beth yw'r terminoleg ar gyfer darnau Lego. So mae gen i... Dwi'n mynd i galw nhw'n bits. Dwi angen y bit yma a'r bit yma i fynd ar y bit yma. Na ni. Dwi'n credu bod fi angen mwy o hein. Oes. Mae'n siŵr, ydych chi ddim rili'n gallu gweld beth dwi'n trio wneud. Dwi'n siŵr os dwi... Dylen ni dangos wrthych chi trwy dalo i fyny neu peidio. Mae'r ffôn i wedi mynd i ffwrdd. Mae gen i Morgan yn gwneud yr holl elfen technegol cefn llwyfan yma i fi, a mae o'n danfon negeseuon. Gwneud siŵr bod fi'n cadw ar y trywydd cywir. Dwi'n meddwl. 1, 2, 3, 4. Nawr. So mae angen dan 6 ar un ochr. A wedyn mae un llyfn yma rhywle. Un hyd 4 llyfn hefo
dau bach ar y top. Dwi'n credu bod hwnna'n eitha edrych fel mae i fod hyd yn hyn. Dyna ni. Iawn. Ar hyn o bryd, di hyn ddim yn neud fi feddwl sut mae'n mynd i troi mewn i bws o gwbl. Ond dyna ni. Dyna pam dwi ddim yn dylunio set Lego. Dwi jyst yn creu nhw. Okay. Dwi'n ffeindio mae'n neud Lego yn eitha therapeutic. Dwi'n hoffi neud Lego. Dwi'n hoffi jigsaws o falle hefyd. Dwi newydd prynu, oedd yna offer ar ryw gwmni jigsaws i cael 3 jigsaw am pris 2. Felly dwi'n newydd prynu llwythi o jigsaws hefyd. Mae'n helpu efo meddwlgarwch weithio, dwi'n credu. Neud pethau fel hyn, dych chi jyst yn canolbwyntio ar y tasgs gennych chi wneud yn hytrach na pethau eraill yn bywyd. Dyna ni. Hyd yn hyn. Ni'n dechrau rhoi darn yr olwynion ymlaen. Mae hwnna'n barod i roi'r olwyn i mewn, rhywbeth ymlaen. Pews. O na, dwi'n mynd hwnna. Beth sy'n gen i ni? O, a mae eisiau rhoi hein ar y top. Mae hwn yn teimlo fel fi'n mynd i bod lot llai nag i'n meddwl o fo. Dwi'n meddwl bod fi wedi fynd, actually, na, mae o'n union yr un reisio beth sydd ar y cwpws yma. Yna rhyw reswm, o'n i'n disgwyl rhywbeth enfawr, ond ella ar ôl i forff yn fydd o'n fwy na dwi'n credu. Dwi'n credu bod hwnna'n iawn. Darn llwyd, piws, ymlaen. Yn ffordd cywir. Yn rhoi'r pethau bach fel hyn Lego wastad yn drysu fi os dwi'n rhoi nhw ymlaen yn gywir neu peidio. Credu bod hwnna'n gywir. Reit, so mae hwnna angen mynd yn hyn. Does na un. Na, does na ddim byd yn cyfateb yr un peth ar hwn. Mae nhw gyd tamed bach yn wahanol. So dydy'r un ochr, mae'r ochr yma, yn wahanol i'r ochr yma. Hwn fan hyn. I suppose mae hwnna fel bws. Y buses ydych chi'n cael yn Llundain. O ie, yn amlwg, mae'r cab fan hyn ydy. So mae fel y buses yn Llundain. Jyst fod yn bws piws. Bydd hwnna'n gywir. Dyna ni. Doi. Fan hyn. A'r lifer bach lle mae hwnna. Dyna ni, chi methu gyrru bws. Heb lifer i gyrru'r fo. A mae'r ffenestr i fynd ar yr ochr. Fan hyn. Yna setyn.
O, mae'n troelli. Exciting. So, ni efo'r darn du bach yma, sydd yn, agor o cae. A ni'n mynd i roi olwyn ar un ochr, yr olwyn droi i gyrru'r car. A wedyn y set. Ar yr ochr arall, ych chi'n ychwanegu darn du bach yma. Dan hyn. So mae'n mynd, chi gallu mynd i symud allan o'r sedd ac yn ôl. So ble mae hwnna'n mynd? Rwy'n fan hyn. Pethau bach yn excitio fi, ddim mor exciting a hynny ydy o. Dwi'n ddim yn sticio mewn pan bod hwnna ddim yn gweithio. Mae'r darn yma'n y ffordd. O, na, mae just yn ffitio. Dwi ddim yn hoffi bod hwn fan hyn oherwydd mae yna curve bach hwnna. O, dwi angen rhoi o draw mwy. Dwi ddim yn dangos yn glir iawn, ond mae yna gap bach trwy hwnna. Reit, dyna ni, a mae'n ffitio'n wych. Credu bod fi wedi rhoi'r lle cywir. Ydw i? Do. OK. So ni yn rhoi'r ffenestri i fewn yn y gwydr, sori, i fewn yn y ffenestri. OK. A ni'n mynd i roi'r goliadau blaen ar bws. Reit, mae gen i'r darn yma. Be dwi'n gwneud rwan? Mae'r bit yma'n edrych bach neu gymreth. OK. Darn fel hyn. Dwi'n Lego piws ar yr ochr. Llwyd fel hyn ar y top. O ie. So mae hwn yn mynd fel yna ydy? O na. Dyna ni. Credu bod hwnna'n gywir. Mae hwn yn mynd ar ben yna. Dwi'n cymryd fi angen gwneud yr un peth yr ochr arall. Na, chdw, dwi'n gofyn rhywbeth gwahanol yr ochr arall yn amlwg, cos mae'n gyd gwahanol. Dyna ni. OK. Reit, dwi'n meddwl bod hwnna'n iawn. O, dwi dal angen rhoi'r darn yma. OK, so dyma. Be dwi'n cymryd i'w ffrant y bws. Ia. Reit, so darn nesaf i fynd ato fo. Fel yma, hwn yn mynd fan hyn. Darn sgwar a darn llwyd. Yn mynd yn y canol fan hyn. Whoops. Na ni. Neu am roi sticker ymlaen fan hyn. O, mae fe'n i weired. Ffordd yna. So ni'n rhoi sticker hwn a hwn. Dwi'n credu beth dwi'n dweud. Sticker rhif 2 a sticker rhif 3. Na ni, ag hwn.
Iawn, so dyna blaen y bws. Eisiau rhoi hwn fan hyn. Gwych. Na ni. Yn dechrau. Dod at ei gilydd fan. Mae'n edrych chydig bach fel bws mewn scrapiad ar hyn o bryd. Sydd wedi cael yr holl darnau wedi tynnu ffwrdd. Ond mae lot i adeiladu eto. Okay. Mwy o ffenestri. Reit, mynd i roi'r holl ffenestri ar hyd fan hyn rwan. Dwi'n gywir. Mae un yn mynd ffordd mae gyntaf. Whoops. Okay. Mae'n a lot o ffenestri mae'n wneud. Mynd yn ôl, fel bych chi'n gweld. Un arall fan hyn. Dwi'n gwybod pam dwi'n canu hwnna. Ond dyna ni. Reit. Dwi'n gwneud. Dyna ar y top. Mae'n exciting rwan. Dechrau gweld adeiladu fwy fel bws. O, dwi'n anghofio roi darn. Draw fan hyn. Jyst ychwanegu darn. Bach o wedi'r fan'na. Okay. Sorry. Mae'n rhywun bach yn rhy excited am pethau. Chydig bach yn rhy bwys, ond dyna ni. So, dyma ni un arall. Dwi'n credu hwn sy'n agor y cae y drws. Ie. Ni. Di ar rwan hyn. O. Weithiau ar ôl fi gorffen set Lego, mae yna wastad rhyw darn bach fel hwn ar ôl. Dwi beth yn siŵr os maen nhw wedi rhoi nhw mewn yn ychwanegol, neu os dwi wedi anghofio roi o ar rhywbeth. Credu bod fi'n neud yn iawn hyd yma. Dwi'n meddwl bod fi wedi anghofio yn byd. Bydd ni'n ffeindio allan ar y diwedd. Dyma ni. So darn yna'n agor y cae. O, mwy o ffenestri. Symud hwn yr ochr, dwi'n meddwl bod ni ddim angen hwnna ar hyn o bryd. So mae un ffenestr yn agor y cae ar hwn.
Ac... O! Cai ti fewn. Ydy o? Na. O, fan hyn. Na ni. Felly, yna ni, mae'r drws yn agor y cae. Dar mae'r di yn mynd ar hyd top. Okay. Dwi'n gywir? Na, dwi'n gyrru. Yna'r rhain i fewn gynta. Dwi'n meddwl bod ni'n neud yn dda iawn ar y rhaglen adeiladu Lego, cos dwi ddim yn gwybod beth yw enwau darnau. O, o'n i'n wyndro beth hon. Dyma'r pen. Chi'n gwybod y pen sy'n siarad ar y bws nos? Fo, ni'n mynd i roi hon fan hyn. Mae hwn yn mynd fan'na. Dwi'n meddwl, dyna ni. Ie. Okay, a so dwi'n ychwanegu hwn at... O, yr darn yma sy'n symud. O, dwi wedi gwneud hwnna'n iawn. Dwi'n siŵr os dwi'n gwneud hwnna'n gywir wan. O, ydw dwi'n meddwl. O, reit. Ond nid y drws bach yn agor, ond mae'r holl bws yn agor. I suppose chi'n gallu ffitio mwy o bobl na wedyn gyda. O, cool. Dyna ni. Okay. So, mae eisiau... O, bag rhif 2. So chi'n gweld, mae'n wastad hein ar ôl. Dwi jyst yn poeni bod fi efallai heb roi nhw lle dwi'n fod. Ond dwi'n meddwl bod nhw jyst yn spares. Okay, so felly, dyma ni y bws hyd yma, gyd o bag rhif 1. A dyma bag rhif 2. Okay. Colli Alwyn. Newydd clywed bod gennym ni Rhys yn gwylio. Helo, Rhys. Ydych ymlaen i gweld beth ti wedi creu ar y diwedd? Reit, dyma ni. So, parhau i fynd. Bag rhif 2. Dal eitha lot ar ôl i orffen y bws yma. So, cefn y bws. Unwaith eto, dwi heb wneud dim trefn ydw i. Dwi jyst yn tasgu'r holl bag dros bob man. Dwi wedi trio cadw hein allan o'r ffordd. Mi fyddai'n drysu efo pwybi a be. So, dwi'n just rhoi hyn efo yna. Tu ôl i Harry Potter. Ti'n joio Harry Potter? Oh, diolch fawr. Really cool. Oh, great. Iawn. Mae'n really odd siarad i fi hun. Dwi'n meddwl bod fi'n dechrau mynd chydig bach yn wallgo. So, mae hwn, dwi'n neud hwn ffordd yn anodd i fi hun. So, dwi'n adeiladu hwnna. O, ydych chi'n... Mae neges gan y technegydd, Morgan, newydd dweud, bod chi'n hoffi setio Harry Potter gwych. Dwi yn hefyd, dyna pam nes i prynu hwn. Mae lot o sets yna, o'n i'n meddwl... Dwi ar oedran lle falle bod fi chydig bach rhy hen i wneud pethau Lego, ond dwi'n trio wneud pethau lle dwi'n mwynhau a bod fi'n adeiladu nhw'n barod i fy mab, fel bod o'n gallu chwarae fy nhw'n y dyfodol. A dwi'n hoffi Harry Potter, so nes i benderfynu, wel mae hwn yn lot o hwyl, mae'n edrych yn gret, a fydd hwn yn dda ar gyfer y mab yn y dyfodol. Mae gen i draig, a mae gen i deinosor a car Ferrari hyd yma, dyma beth dwi wedi creu. Dwi eisiau yr olwyn carousel, dwi wedi gweld, a mae yna hefyd, maen nhw newydd rhyddhau hun. Mae hwn yn apeliaeth rwy'n efo oedran ni. Maen nhw newydd rhyddhau un blodau. So chi'n gallu adeiladu blodau allan o Lego. Nes i ceisio hintio i fy ngŵr bod fi eisiau hwnna i Santes Dwynwen, ond nath o ddim gwrando. Ond dyna ni, bydd rhaid fi allan treatio fi hun. O, chi hefyd yn hoffi set Star Wars. Dwi ddim yn fan mawr Star Wars. So dwi ddim wedi mynd am Star Wars. Sorry, teulu, Lowry, dwi'n ymddeheiro bod fi ddim yn hoffi Star Wars. Ond,
Alla dyle fi cael mewn I wylio mwy o fideos, I mwy o ffilm Star Wars. Dwi'n siŵr wrth I Harry tyfu fyny, fydd o'n yn trio perswadio fi I wylio nhw. Reit. Darn bach cymleth yma. So, dwi ddim yn teimlo bod fi wedi rhoi hwn yn y lle cywir. Na, dwi heb. Dyna pam. Dwi ddim yn teimlo, dwi ddim yn y lle cywir. Reit, mae hwnna yn mynd fanna. Fanna ni, dyna cefn y bws, lle ydych chi'n mynd mewn. Hwn fan hyn. Mae gen arall. Beth yw'n hoff ffilm Harry Potter I? Wff. Dwi'n siŵr os oes gen I hoff un. Dwi'n meddwl efallai... Dwi'n hoffi... Dwi'n gwybod pa'n. Dwi ddim yn dda iawn hefo gwybod pa'n sy'n dod ar ôl I gilydd. Ond dwi'n hoffi'r ffilm ble dyn ni'n cwrdd a Godfather, Harry am y tro cyntaf. Beth yw enw? Dwi ddim Snape, dwi'n cofio beth I enw'r boi. Chi'n gweld, dwi ddim yn fan mwyaf Harry Potter. Dwi jyst ddim efo cof da iawn. Beth yw enw? Morgan, bydd rhaid ti sgwennu yn fy comments I fi cofio beth yw enw. Cyn bod gweld os dwi'n cofio cyn ti. Beth yw enw fo? Rhywbeth Black. Beth yw enw fo? Enw cynta. Ond dyna'r ffilm dwi'n hoffi mwyaf, beth bynnag. Cos dwi'n cofio darllen y llyfr yna a meddwl, o'r diwedd, mae Harry hefo teulu. Yei, mae'n mynd I bod teulu a wedyn yn amlwg. Mae rhywbeth yn digwydd iddo fo. Mae'n drist iawn, ond... Dyna ni. Dwi ddim yma I wneud ffilm reviews o Harry Potter. Dwi'n ymddeheiro I fans ffilms Harry Potter, bod fi ddim yn gwybod digon. Alla dyle fi, ar ôl wneud hwn, ail-wylio'r holl ffilms I gyd eto. Reit. Mae cefn y bws yn dod at I gilydd. Fy hoff gymeriad. Dwi'n hoffi Severus Snape, dyna yw hoff cymeriad fi ar Harry Potter. Oherwydd yn y diwedd, mae o'n dyn da. Mae jyst wedi ei chamddeall. Sut mae hwn yn mynd? O'r hyn, mae un dros ben. Dwi wedi gwneud rhywbeth, bod hwn ddim yn gweithio. Reit ta. O na, na ni. Fi'n gwybod cau hon. Reit, fi sydd I dresu braidd. Cau y drws i'r cam nesaf. So mae hwn yn mynd fanna. Hwn o'r pen. Dau fan hyn. Mae'r sef arall. Eistedd ffordd hyn. Credu fan iawn, bod fi just troi fe rownd I sicrhau. Yep. Okay. Gynna ni darnau yn mynd ar ochr fan hyn rwan. Adeiladu top y bws. Mae hwnna'n fanna. Ag mae angen rhoi sticker arall ar hwn. Yn hysbysebu y Daily Profit. So mynd I sticio hwn ar y darn Lego yma. Dyna ni. Daily Profit. Fan hyn. Okay. Methu lle gorau I roi pob dim I fod yn onest. Neu sticio hwn fanna.
Cofiwch rannu lluniau be ydych chi wedi bod yn creu, fel bod ni'n gallu gweld. Be ydych chi wedi bod wrthi heddiw. Os ydych chi hefyd yn dathlu diwrnod rhyngwladol Lego. OK, dyn ni'n blaen y bos nawr. Be di'r amser rwan? Gan i weld pa mor dda dwi'n wneud. O, 40 munud i fewn. Gobeithio fydda i wedi gorffen. Dwi'n tudalen 40 a mae yna 70 rhywbeth. Oh gosh, mae yna 70. 78 tudalen i gyd yn dweud sy'n be'n wneud. Right, come on Beth. Na'n bwrw ati, wneud hwn bach yn gynt. Dwi eisiau hwn di gorffen. OK. O, mae'n dweud fod y... Lle mae hwnna i fynd? Ar y top. Mae jyst yn dangos llun o hwn, bod ni angen rhoi 2 o hein. Wedyn ti gyda cofio nôl o'r llun cynt blaenorol i weld ble mae rhywbeth yn gofyn mynd. Cos nath o ddim dangos ar hwn, mae jyst yn dweud i roi hwn fan hyn, a nath o ddim dangos llun i bod chi angen rhoi hwn o fanna. Jyst bod chi angen y brics. Dyna lle ti'n gallu mynd yn anghywir weithiau. A drysu. Reit, dwi'n gael wneud yr golau arall. OK. Oh. Ni agor y coch. Hyn. Yn mynd ar hyd fyna. Mae bloc bach sgwar rhywle. Dyna fo. OK, so mae hwn yn mynd fan hyn. Yep. O, mae stick arall. Angen rhoi'r night bus ar hwn. Lle mae hwn yn mynd ar y blaen fan hyn. O, gobeithio yn sticio ydy gwych. Dyna ni. Na chdi. Pan bod hwnna ddim yn gweithio am beth dwi'n gofyn wneud. Dyle bod hwn yn sticio allan, pan bod nhw ddim. Dwi wedi rhoi'r pethau anghywir yna, mae'n siŵr. Do. Ni'n deud bys rhywbeth yn mynd yn anghywir. Pan bod hwn hefo piws o dan. Neu mynd yn ôl. O, dwi wedi rhoi ar ffordd anghywir. Dyna ni. Mae'n mynd. Dyna ni, cangymeriad rhif 1 wedi trosio, gobeithio. Iawn. Felly dyle bod hwn yn sticio rwan. So, oes gennych chi yr un set o fi, Rhys? Ydych chi'n deud bod chi'n hoffi Harry Potter? Ydych chi efo'r night bus yn barod? Os ydych chi efo, cofiwch danfon llun i ni weld. Felly dyle ti gallu rhoi tips i fi hefyd. Sicrhau bod fi'n neud o'n gywir. Right, rhoi hein ar top.
4. Gwych. Mae hwn chydig bach mwy stressful ond gan i'n meddwl beth fwy fod yn onest. I cael yn gywir, mae fod yn hamddenol ei ymlacio fi, ond dwi ddim. Dwi wedi rhoi'r terfyn amser i fi hun yn am ham. Dwi'n pryderu bod fi ddim wedi gorffen gen 2 o'r gloch. Okay. Gwibio trwy'r bit yma rwan. Dyna ni. Mae top y bws gyd i wneud. Dan gallu agor o. Doesedd. Yn barod ar gyfer Harry ar gyrwr. Mwy o ffenestri. Yn mynd 2 ar y top. Mae hyn chydig bach yn tricky. Clicio nhw fewn. Wedyn mae'r ffenestr bach yma o'r ochr. Dwi'n rhoi'r ffenestri gyd i fewn. Dyma lle fysa par arall o ddwylo i wneud y darnau yma gyd yn barod i fi. Fysa hynny'n dda. Dyle fi di meddwl am chydig bach o Harry Potter trivia i rannu efo chi tra bod fi yma. Nes i ddim meddwl eich hynny. Dwi'n hoffi just gwylio'r ffilmiau yna ffodus. Dwi ddim yn hoffi astudio a dwi ddim yn cofio pethau'n dda iawn. So dwi'n... Fes ni ddim yn dweud bod fi'n ffilm critic da iawn cos dwi ddim yn cofio pethau. Reit, mwy o ffenestri. So ni'n mynd i'r ochr yma rwan. Mae'r 2 ffenest yn y cefn. Mae 3 tiri hwn yn does yn anghofio hwnna. OK. Cymryd y bag rhif 3 yw'r tir nesaf. Dwi'n cael yn iawn di. Gweddill y ffenestri. Lot o ffenestri. Bys ni wedi gwerthfawrogi betawn nhw jyst i roi ffenestri, yr gwydr o fewn y ffenestri i ni, ond dyna pwynt Lego yw bod ni'n neud hwn i gyd. Dyna ni. Darn y nesaf, be mae hwn dweud? Just rhoi'r ffenestri mewn. Okay. D ar y top. Droi llu yma eto. Beth o hwnna te? OK, mae hwn yn mynd rownd fan hyn. Mae rhywbeth dwi'n cymryd yn mynd mewn fan hyn i droelli. Ac ar y pen. O, dyna ni. Ail llawr y bws wedi wneud.
Ond mae hwn yn triple decker, felly mae'n rhaid parhau I adeiladu fo fyny. Ni. Mwy fan hyn. O, mwy o sticeri eto. All destinations. All destinations, nothing underwater, mae'n dweud. Pob man heblaw dan dŵr. Lle mae hyn yn mynd? Ar yr ochr fyma, so mae un arwydd yn mynd fan hyn. A'r llall dro fan hyn. Wych. Oh, exciting. Reit ta. Troi fe drosodd, ben I weired. Ni'n gofyn wneud yr olwynion. So ni'n gofyn sticio'r tu fewn, tu allan. Yr gober tu allan. Yr olwynion gyntaf. So 1, 2, 3. Pedwar. A ni rwan yn rhoi nhw trwy rhain ac ychwanegu nhw'r ochr arall. 1, 2, 4, 5. Yay! Mae o'n gallu symud. Woohoo! Ni, mae'r bws ar ei olwynion yn gallu symud rwan. O, a mae eisiau rhoi'r darnau bach piws yma fel hubcaps iddyn nhw. Dwi'n meddwl ella dyna pam fi wedi dewis y bws yma hefyd, oherwydd dwi yn hoffi'r lliw piws. A mae'n bws piws. So, y gamp fi wedi sicrhau bod fy mab 3 oed ddim yn torri hwn ar ôl yr holl waith o adeiladu fo. Hyn yn gwynebu tu fewn. Ffordd hyn. Daw cwpl o darnau ar ôl. Ni'n rhoi nhw yn y llefydd cywir. O, dyn ni'n creu lamp. So, ni'n trio hein ar top. Ni bron yn barod i'r bag olaf. Un, 2, 3. Yn hyn. Cwpl o sbarian ar ôl fan hyn eto. Ni'n rhoi hwn dros y top. A hwn dros trwy fyna. Dyna ni. So, mae hwnna'n mynd mewn fan hyn. Agor y drws. Ffordd anghywir. Mae'n cofio sut mae agor y drws. Pa beth yn agor y drws? Hwn. Be dwi wedi wneud? Sut bod hwn ddim yn agor rwan? O, na. Hwn. Catastrophe, dwi wedi torri fo'n barod. O, dwi wedi wneud rhywbeth y ffordd anghywir rownd, do. Do. So, cefn y bws sydd fod I gael. Cangymeriad eto. Mi'n mynd yn ôl. Lle dwi wedi wneud y cangymeriad? Blaen y bws, sef hwn,
sydd hefo... Reit, dwi wedi gwneud camgymeriad mawr yma, do. Sut bod fi wedi llwyddo wneud hwn? O, na. Mae yna fel camgymeriad dros hwn i gyd. Hwn i gyd y ffordd anghywir rownd. Nes i ddeud bys yn i'n gwneud camgymeriad. Felly, o'n i ddim eisiau disappointio chi bod fi wedi llwyddo i wneud o'n gywir. Dwi'n gobeithio bod hwn yn mynd i solfio a wneud siŵr bod pob dim yn iawn. Dyle hwnna bod yn ffain fyna. A dyma pam na i probably ddim gorffen cyn 2 gloch os dwi wedi gwneud camgymeriad. Di hwn yn iawn fan hyn. No. Whoops. Okay. Okay, mae hwn yn mynd fan'na. Okay. Nôl ar trac. Wnaethoch chi wneud camgymeriad tebyg? Mae'n siŵr ddim. Ni wedi colli Morgan rhag ofn. No. Mae hyn oed Morgan wedi troi ffwrdd. Rwan, mae mor siomedig bod fi wedi gwneud camgymeriad. Rookie error, hawdd iawn. Dyna ni, mae'n agor rwan. Hwre! Ond, beth sy'n bod fan hyn? Pam bod hwnna... O, dwi wedi colli fo, mae'n siŵr. Mae un bach. O na, fan hyn. Dyna ni. Dim sbar oedd hwnna, ond i wedi rhoi rhywbeth yn y lle anghywir. Hwn ar y cefn. Lwcus. Gobeithio rwan dyle pob dim. Hyrres! Mae hwnna'n agor fan hyn. Mae hwn yn mynd mewn fan'na. Okay. Pam bod ni efo hein i gyd? Dyna'r cwestiwn mawr dwi hefo. Fi'n ei ffeindio allan ar y diwedd. Okay. Dwi'n credu bod ni rwan yn agor un 3 heddiw. Okay. So dyma ni, dyma'r bws hyd yma. Ar ôl y camgymeriad bach. Mwy o darnau ychwanegol yn rhoi nhw dro fan hyn. Agor bag, rhif 3. Okay. Ni. Right. So, mae camgymeriad bach arall i fi greu fan hyn gynta. Mae o'n cysgu yn y gwely yma ar y bws. Ia, so mae o'n barod. Neu roi o fan hyn i wylio hefyd. Nes bod y bws yn barod yn dyna. Symud y darn. Rhoi'r bws fan hyn. Fe'n canolbwyntio fwy tro hyn. Dwi ddim eisiau gwneud camgymeriad tro yma. Ddim pan ma'n i mor agos o gorffen. Rhaen yr awr. Come on, Beth. Ti'n gallu neud o. Ni. Dyle fi fod yn iawn os dwi ddim yn gwneud camgymeriad arall. Mae'n rhoi darnau. So, 1, 3, 6. Mynd ar y pen fan hyn. Un arall. Mae'r bws newydd rhedeg dros y gyrrwr. Sorry, gyrrwr. Reit, lle allwn ni roi hwn yn saffach fan hyn. Ni. Okay, da ni eisiau rhoi
Ble mae darn bach. Oh, The Daily Prophet, The Boy Who Lived. So mae hon yn mynd fan hyn. Yn canol, ni'n dod adeiladu rownd top y bws. O, mae'n corneli bach. Dyma ni. Darn yna wedi orffen. Yn gwibio trwy rwan. Ond gan boill Bethan, dwi ddim eisiau gwneud camgymeriad arall ydw i. Na. 1, 2. 2 arall fan hyn. Ble oedd hwnna? 1, 3 pen, 4 fan hyn. 3 arall, oes. A wedyn. Ni efo bod a lot mwy o dychymyg pan o'n i'n neud Lego pan o'n i'n blentyn. O'n i'n hoffi creu pethau bach odd, ond colli dychymyg, dwi'n hoffi just dilyn sets rwan. Okay, so mi'n mynd 6. 4 fan hyn. Okay. So ni hyd yma, top y bws. Dal i checio bod fi'n gwneud pob dim yn gywir tro yma. Okay. Dyma ni, darn y bach diddorol. Dwi'n hoffi darn y bach diddorol fel hyn. Dwi'n gallu creu siap yr bws wedyn, efo'r cylchoedd fan hyn. Angen i'n sgwar 4 fan yma. Mwy o ffenestri. Dyna dwi'n wedi cofio am y darn yma fyna. Lot o ffenestri. Dwi awydd wneud un, mae yna setiau ble ydych chi'n gallu creu fel Big Ben a falle. A tirlun Llundain a tirlun Paris a falle. Dwi wedi bod yn meddwl ella wneud hynna. Dwi'n cymryd fydd yna lot o pethau bach fel ffenestri fel hyn. Fiddly hefyd. So. Ond os dwi'n neud dwi ddim yn gofod creu fideo, fys ni probably ddim yn mynd mor bryderus o amser. Dyma ni. O, mae'n dod at ei gilydd. Dal mwy o ffenestri. Dwi dal yn neud beth yn iawn, gobeithio. Dyma ni. Gwych. Okay, dwi'n meddwl mae hwnna gyd yn iawn hyd yma. So, dyn ni eisiau rhoi darnau corneli. So, troi hwn rownd. Cornel fan hyn. Cornel
yma. Ac yn y canol. Sut mae'ch adeiladu chi'n mynd? Gobeithio bod chi'n yn llwyddo i wneud wedi gorffen. Felly bod chi dal wrthi fel fi. Bron y gorffen. Okay, so hwn dal yn iawn. Dwi'n rhoi hwn ar y top fan hyn. Hwn fan'na. Yndi. Hwn ar y cefn. Hwn ar y ffen. Okay. Reit ta. Be yw'r darn yma? Okay. Mwy o ffenestri. Os ydych chi eisiau ni wneud fideo arall eto yn adeiladu rhywbeth, beth byddwch chi'n hoffi fi wneud? Basically, dwi'n gofyn chi be byddwch chi'n hoffi fi prynu. Beth ydw i'n cael caniatad i brynu jyst cyn belled bod fi'n wneud fideo allan o'n yma. Dwi eisiau wneud yr mae roller coaster. Neu'r rhosyn, bydd hwnna'n neis, actually. Cael yr rhosyn, yr blodau, set blodau. Os ydych chi'n rhoi caniatad i fi prynu hwnna, dwi'n gallu cyfiawnhau prynu nhw fel anreg i fi hun. So, dwi'n meddwl bydda tisw o flodau Lego bach yn neis. Mae'n rhatach wedyn a prynu blodau o hyd. Mae gen i'r blodau mewn fas o hyd i fi wedyn. Reit. Dyna'n iawn. Okay, dan fel hyn. Whoops. Hwna'n mynd ar y top ydy. Ni, mae'n gallu agor y cae fel hyn. Okay, eisiau dwy ddarn yma at ei gilydd. Rhoi hwn. Sticking at ei gilydd. Rhoi hwnna. Ar pen. Reit, mae'n barod i sticio ymlaen. Mae jyst yn gorffwys ar efo. Dwi ddim actually. Dwi ddim yn sticio mewn. Na. So mae'r to jyst yn gorffwys i fewn. Dwi ddim yn gludo i fewn. So chi'n gallu tynnu fo on ag off, dwi'n gymryd. Okay. So dyma ni yn barod i roi hon ar y ben y llall. Y ffordd cywir yn amlwg. Ydy hwnna'n gywir? Ydy. Na chdi. Sut dwi'n gwneud hwn yn anghywir eto fan? Ie na, hwnna di'r cefn. So mae hwnna'n iawn. Dyna ni. All destinations ar y cefn. Gwych. Yay! A mae hwn yn agor. Na, dwi'n fod i dod off. Paid y tynnu pethau allan, so mynd i torri nhw i gyd. Okay, peidwch a tynnu'r darn yna i ffwrdd, dwi ddim yn dod off. Okay, so mae'r darn yna i gyd i wneud. Dyma fo hyd yma. Does gen i ddim cymeriadau i fewn yn y bws eto.
O, mae yna fwy mynd. O, dyn ni'n adeiladu'r gwely rwan. So dyma'r gwely. Lle bydd y cymeriad arall yma'n cysgu. Dyna ni. Okay. Hwn ar y pen fan hyn. Beth sy'n mynd mewn fan at y bed? Oh, reit. Rhoi rhain o dan. Wedyn adeiladu. 1, 2, 3, 4, trwy y bedi weired. Hwn yn mynd ffordd hyn. Mae yna eto un darn bach. Dwi'n gobeithio bod ni'n jyst i roi fel sbar. 2 darn bach fel sbar. Ni'n clicio hwn. Star Wars a Avengers, beth ych chi'n dweud am hwnna? Be, o ran eich hoff sets Lego chi? Dwi ddim yn gwybod pa ymateb y pa cwestiwn ych chi'n rhoi hwnna. Reit, dyma'r gwely. I fi creu? Okay. Star Wars neu'n Avengers. Dwi'n meddwl na i fynd mwy am Avengers na Star Wars, cos dwi anhoffi Avengers. So. Cewch chi dewis rhai fi. Cyn bellaf hwnna ddim yn costio gormod. Dwi ddim yn mynd i gwario fel campynt ar rhywbeth. Reit, ni'n gallu rhoi hwn i fewn. So, agor y drws. Rhoi'r gwely yn fan hyn. Ni eisiau fod pen o ffordd arall. Na ti. Mae'n slotio mewn a mae'n symud chris mae'r bws yn ysgwyd. Exciting. Okay, so rwan, beth ni'n gwneud yw rhoi'r cymeriadau i fewn. Dyn nhw'n dangos hwnna. Mae hwnna'n... edrych ar hein, mae'n dangos ar cefn y llyfr. Felly byddai fi gael un o hein. Dwi'n offi golwg y castell yna. Ni'n gallu gwneud castell. Hogwarts. Reit, so, lle maen nhw gyd i mynd? Y llun ar y top, mae Harry Potter yn eistedd fan hyn. Ni roi Harry i fewn i eistedd. Dyna Harry. Mae'r gyrwr. Y gyrwr bus yw hwn. Sorry. Bod i'r gyrwr, a hwn yw'r... naci! Gosh, dangos faint mae'n cofio. Y dyn heb pen yw'r gyrwr, yn defo sy'n gyrru'r bus. Dyma un o'r passengers sydd wedi cael ei codi o'i wely. Achos mae'r bus yn mynd mor sydyn. Mae'n ei roi fo i orwydd lawr, dwi'n credu. Eith o mynd yn ôl i orwydd lawr, efo'r dwfei dros fo. Cael diwrnod hir. A wedyn mae'r conductor yn sefyll fan hyn ac yn dal ymlaen, dydi. Dwi'n mynd lawr. Clic. Fan hyn. Dwi'n eisiau sticio. Tiwn wedi jyst cael o'n hedfan. Dyna ni. Dyna pob dim? Dwi angen rhoi hwn i mewn. Ble mae hwn? Dwi'n mynd dangos ble mae hwn yn mynd. Dwi'n sticio trysore yma. Geith hwn mynd ar y top. Yn fan hyn. Felly dwi'n credu dyma hwn yn fynd. Dwi'n torri hwn yn barod. Hei, dyna ni, mae'r bus di gorffen. Ni'n gallu gweld pawb i mewn. Yr chandelier golau bach mae'n symud. Harry, boi yn cysgu, a mae hwn yn symud nôl ymlaen, mae'n cool.
A wedyn ar y top, chi'n gweld fan hyn, dwi'n rhoi yr keys to trysor. A bod dim ti fewn. A dyna ni. Dyna'r night bus Harry Potter. So, dwi'n gorfod gwneud un Star Wars neu Avengers nesaf, okay? Gwych, nawn ni edrych allan fan hyn. A gobeithio bod chi wedi joio, a cofiwch rannu lluniau o pethau ydych chi wedi creu hefo ni ar Twitter neu Facebook eventer, ac allwch chi sgwennu o dan pethau, sylwadau YouTube, ac dyna ni. Diwrnod rhwngwladol, adeiladu Lego hapus i chi gyd, a gan i weld chi eto. Hwyl fawr!